Bon bini televidentenan den e programa Hunto Nos Ta Informa, un programa di Centro Hubentud y Famia hunto cu Directorado di Comunidad y Cuido. Nos invitado awe nochi ta señora Christa Upload di Mental Health Caribbean. Christa, bon bini den nos programa. Danki, Karin. Christa, awe nos ta ban combersa over di Mental Health Caribbean. Kico bo por conta nos di bo funcion na Mental Health Caribbean? Ami ta communicatie y beleidsmedewerker na Mental Health Caribbean. Anto Mental Health Caribbean ta un organisacion cu ta ofrece cuido mental na Boneiru, Saba y Sint Eustatius. Nos ta ofrece cuido pa hende di tur edad y cu problema psikico, psikiatrico y problema di adiccion. Nos tin tres departamento na Boneiru. Un ta un departamento di adulto, un ta un cu ta pa adulto tambe pero asistencia na bibienda, si nos ta yam'e, Centro Nos Perseverancia ta asistencia na bibienda. Y nos tin un departamento pa mucha y hoben cu ta yama High Five. Ok, laga nos ban para ketu prome na bo funcion. Ki ta tur e tareanan cu bo tin na Mental Health Caribbean? Sí, mi funcion ta communicatie en beleidsmedewerker. Esaki ke men cu mi ta hunto cu mi coleganan den beleid nos ta sòru pa tur cos cu mes cu tin di haber cu communicatie, cu beleid y maneho. Nos ta traha beleidstukken, nos ta asisti e raad van bestuur, e director hopi tambe. Y si, hunto nos ta purba di yuda tur nos coleganan cu ta traha den behandelaar, begeleiding, cu ta psicologo, psikiatrico, etcetera. Mental Health Caribe ta kai bou di kua di e gobièrnunan? E ta kai bou di tur, eigenlijk e no ta kai bou di gobièrnu. E ta un stichting, pero pasobra nos ta ei riba Bonaire, Saba i Sint Eustatius, nos ta traha huntu ku tur e gobièrnunan. Oké, ke mende bosnan ta un fundashon ku ta traha ku un grupo di enfoke basta amplio si mi skucha bo bon. Yes. Asina Pero es. ora bosan departamentonan bo a menciona awor e Perseverancia, pero mesun cos ke esey bosan tin pa adulto specifico? Sí, dus nos no tin e asistencia na bibienda cu ta yama Centro Nos Perseverancia, ta pa un un grupo di enfoke hopi specific, hendenan cu tin problema psikiatrico, hendenan cu tin problema cu adiccion, anto tin biaha tambe problemanan cu laag verstandelijke beperking. Nan papiamento. Pero e combinacion ey nos ta tuma pa yuda nan, duna nan un lugar den comunidad, anto duna nan asistencia na bibienda. Ke mende ora nan ta haya tanto asistencia na bibienda, pero banda di esey tambe un guia pa bay bek den e proceso di trabou. Yes, asina mes. Nos tin un colega cu ta un IPS'er, esey ta su funcion specific, e ta yuda hende purba di haña trabou bek. Ok. Awor banda di esey a tende cu ta tin mas departamento cu bo a menciona. Cua otro departamento? Tambe tin dus di adulto, esey ke men cu si hende wordo doorverwezen, dus referi na nos, nan por haña un aanmelding, anto era nan ta haña un intake. Anto era nos por wak kon riba ki manera nos por yuda nan na mas mihó. Anto tin biaha nan ta haña asistensia di un psikoloog, tin biaha di un begeleider, esei ta dependé di kua situashon e ta. Pero esei ta da na Fundashon Maridel. I tambe na FACT, e kantor. Anto e muchanan di e parti di hubentut, kon esei ta regla na Mental Health Caribbean? Dus nos tin un departamento banda di Antriol ku ta yama High Five ku ta nobo, nos a habri un aña i mei pasá, ku tambe tin nan mesun begeleider, mesun sosioterapeuta, mesun sikiatra, psikologen ku ta por asistí ku tur kos ku tin haber di ayudo sikológiko, sikiátriko. Pa muchanan. Dus Sharin por pensa di muchanan ku tin ADHD ku ta birando hopi erg den na kas i na skol, muchanan ku problema di outismo òf otro. Ora ku nan tin un problema na skol pa nan por funshoná na un manera normal òf na kas, den e sentido ei nan lo por akudí serka boso? Sí, dus eigenlijk Normalmente e e opschaling ta bai via Sharin via CJG, despues jeugdzorg, anto si ta necesario nan ta referi serka nos na Mental Health Caribbean ku nos por yuda psicológico y psikiatricamente. Dus nos ta traha ku tur nos colaboradornan huntu pa por asisti e mucha mas. mas mihó ku ta posibel. Keme un trabou den koperashon ku diferente instansianan Asina riba e mes. área. Ja. Aw, kon e komunidat boneriano ta reakshoná riba esaki? Pa por bishita Mental Health Caribbean, echo ku bo ta bai traha riba e parti sikológiko, sikiátriko, kon e komunidat boneriano ta mira esaki? Esei ta un bon pregunta paso eigenlijk na tur parti mundu e e situashon sikiátriko, sikológiko ta un tabú. Hende no gusta papia di nan problemanan, nan no gusta ku otro hende sa nan problema, ku ta hopi lógiko. Pero tambe ta importante pa sa ku si bo papia di dje bo por haña ayudo. Anto, sí, dus nos ta spera ku mas ku nos t'ei, mas nos ta den komunidat, mas hende sa kon pa haña nos, pa nos por yuda nan pa por, ya. Pasa over di e tabú aki i por bini serka bosnan, anto risibí e yudansa ku nan tin mester di dje. Asina mes. Asina mes. Pero ora bosan tin kosnan spesífiko ku bosan ta bin kuné den den laga nos bisa den publisidat pa splika e hendenan ku no nesesariamente pasobra bo bishita Mental Health Caribbean ta nifiká ku bo tin un problema òf ku bo ta loko manera nan ta bisa komunmente. Ya, esei ta un bon punto paso esei ta bèrdat. Dus djis paso bo ta bisa ku nos no ke men bo ta loko, loko tambe ta djis un stigma. Eigenlijk hopi erg ku tin no ta nesesario anto si nos ta purba di komuniká riba nos website riba nos rednan sosial pa asina hende por haña mas informashon di kiko nan por hasi pa yuda nan mes. I manera den e temponan di crisis cu tin awor aki, tin hopi stress i tin hopi anshamentu den nos comunidad, dus nos tambe a comparti tips riba nos website i riba nos rednan social con pa con pa maneha e stress den e temponan aki. Algo facil, bo no mester bin cerca nos pa haña sa con pa deal cu bo stress, pero bo ta djis lesa of wak e video, nos tambe ta trahando un video pa splica. Dus, ja. Nos anda bezig ku kosnan adishonal den e periodo aki pa tòg yuda e komunidat kon pa atendé ku posibel tenshonnan ku bin den kas. Juist. Si mi a komprendé esaki? Ja, asina ta. Asina. Oke, ojo banda di esaki, kua ta e problemátikanan ku ta bin mas tantu dilanti, tantu serka nos hende grandi komo serka nos hóbennan? Sí, e problemátikanan ku ta bin ta hopi strès i anshamentu den e tempunan aki. Si kere bo ta komprendé ku den tempu di inseguridat, tempu di hopi kambio, tempu di medidanan ku tur hende mester wanta nan mes na dje, sí, por tin hopi strès, inseguridat, esei ta algu ku ta hopi komun. I tambe mi tin ku bisa ku ta kompletamente normal, e ta hopi logis, logikamente ku bo ta sinti strès i anshamentu den tempu ku tin hopi kambio i inseguridat. No ke men ku bo mester ayuda di un sikólogo pasobra bo ta sinti esei, pero e por bira di mas. Anto esei mester ta komprendibel. Anto tambe ku bo mester habri bo mes pa risibi ayudo eigenlijk. Ora e bira di mas, rekonosé ku ta bira di mas, anto bisa ok, eigenlijk mi mester papia ku mi dòkter di kas over di esaki. Anto si bo papia kuné ku bo dòkter di kas bo por haña un referensia serka nos. Ora pafó di e temporada di covid aki, Kua ta e problemátikanan ku mas tabata bin serka bosnan? Tur tipo eigenlijk, tur tipo. Den mucha i hóben manera mi a menshoná tabata ADHD, outisme, tur e problemátikanan ku mucha por tin. Tambe den hende grandi, ya, strès, depreshon, ansiedat. E orarionan ku bosnan ta available pa e grupo di enfoke di boso, kon esei ta? E orarionan aki e ta mesun kos, dus nos departamento di mucha ta habri un tiki mas lat anochi te ku nuebor pa atende ya oudersnan ku ta traha pa nan por ainda bin ku nan yu serka nos mas lat despues di trabou. Pero departamento cu ta pa adulto ta pa ocho te cinco. Te cinco di tardi. Ja. Televidentenan nos ta bay pa un corte comercial y dis nos ta bek. Bo ta den den sintonia di Dutch Caribbean TV. Televidentenan, bon bini bek den nos programa Hunto Nos Ta Informa. Centro pa Hubentud y Famia, den cooperacion cu Directorado Comunidad y Cuido, ta presenta bo e programa Hunto Nos Ta Informa. Ami ta Sharin Doran y lo mi bishita diferente instancia y organisacionnan na Boneiru pa informa bo tocante nan servicio y cua ta e efecto di Covid 19 riba nan servicio y cliente. Instancianan invita ta Mental Health Caribbean, Jeugdzorg en Gezinsvoedij Caribisch Nederland, JGCN, Yudansa pa Victima, Cuerpo Policial Hulanda Caribense, Grupo di Trabou Violencia Domestico, Abuso y Negligencia di Mucha, Desaroyo Integral di Bario Ibo, Centro pa Hubentud y Famia. Hunto nos ta informa, sintonisa nos tur djaweps di mitar shete pa shetor aki na Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Televidentenan nos ta bek den nos programa hunto nos ta informa awor ki nos ta ban sigui papia ku Christa Oplat tokante di kon nan a maneha Covid 19. Christa, kon Mente Health Caribbean a deal ku e medidanan pa evita plamamentu di Covid 19? Sí, esa ta un bon pregunta. Nos mester a wanta na e medidanan, dus pero na tur manera nos mester a zorg ku e kuido ta sigui pa nos klientenan tambe pa kliente nobo. Dus nos ta pensa hopi kon nos por hasi esei. Tabatin un par situashon ku e kuido pa kliente por a sigui gewoon via telefon. Dus nos ta sigui papia ku nan riba telefon ku no no ta wak nan den persona. Anto si nos mester wak nan den persona nos ta bai serka di nan pero nos ta wanta e distansia manera a ta poni. E distansia di social distancing anto nos ta purba di wanta e mas korto posibel. Dus nos no ta bisti mask ku tur e konen no ta tan nesesario, djis purba di tuma kontakto ku nos klientenan riba telefon, si no por telefon pasa serka nan pero wanta e distansia. Te mende klientenan no a bishita boso den kaso ku ta nesesario boso a bai bishita boso klientenan. Asina ta, ya. Dus nos a Purba di wanta e kantornan mas bashik ku ta posibel, tambe pa no tin un lugá di kontagio, pero si ta nesesario nos bai bishitá e hendenan si. Ya. Anto e medidanan di distansia sosial ku boso a tuma pa bosnan trahadónan, ke esei tabata presis banda di e echo di tene e distansia físiko eigenlik? Ya. Nos a duna tur hende tips kon pa keda den kontakto ku kliente den e temponan aki asta ku mester ward wanta e medidanan. Tambe tur e tipsnan kon pa usa video calling, kiko ta un manera safe pa keda den kontakto ku hende sin ku e privacy ta wordo. Ku bo ta laga nos bista. Bo ta warda e privacy? Si, si. Sí, tur e temponan asina nos sa ta purba di duna nos empleadonan pa nan por sigui duna kuido mas tantu ku ta posibel. Kon bo sa a eksperensiá echo di duna nan nos bisa kuido, sosten, yudansa, nan nos bisa via di telefon? Sí. Pa un par di koleganan e tabata mas lastig ku pa otro. Tin un par ku tabata kustumbrá di usa e-health, manera nos ta yam'é, dus aplikashon pa tene kontakto ku kliente. Pero tabatin un par ku tampoko no. Anto, ya, e ta e ta algu ku nos tin ku kustumbrá kuné. Mi ta kere den tur ramo tambe den na skol tur hende mester a kustumbrá di usa telefon. Sí, kere esta wou ku nan ta bisa e normal nobo. Ku nos tur tin ku kuminsá kustumá kuné awor aki pa un periodo largu nos mester bai hasi kosnan di manera diferente. Anto ku tantu nos klientenan pero tambe esnan ku ta traha, nos profeshonalnan mester bai kustumá ku e normal nobo aki. Dor di bosnan a start ku esaki, bosnan eksperensi'é kaba, ta tin kosnan ku bosnan ta bisa bo sa hasiendo eigenlijk pa futuro ta bon pa nos sigui kuné. Sí, mi tabatin un kolega ku a bin bisa mi ku eigenlijk den un par di di ya seshon ku un kliente el a haña ku via di telefon e ta haña mas chèns di puntra loke ta nesesario, anto e tin manera mas focus den e den e gesprek. Den e kombersashon. Den e kombersashon. Dus el a haña eigenlijk ku tabatin un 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 voordeel. Sí. Di di usa telefon. Dus eigenlijk e nieuwe normal ta algu tur hende ke tin ku kustumbrá. Anto por tin nadeel, por tin voordeel na dje. Sí. Natural bo tin ku evaluá den kada kaso kua loke ta loke ta mas mihó pa hasi e momento ei. Boso servisionan, a bin servisionan adishonal den e tempu e periodo aki? No, nos a purba di sigui e kuido mas tantu ku ta posibel manera nos ta ta duna e kaba. Sí, dus apesar di usa telefon esei nos a purba di sigui kon e tabata. Ma menshoná awor ku boso a duna tepnan na famianan kon pa atendé ku tenshon. Pasobra tenshon i kambio tabata e dos kosnan mi ke mende basta fuerte den e periodo aki ku ainda nos no kaba kuné Krista. So ainda yu no sa presis kiko ta bai sosodé. Tin kambio konstant tur dia, tin kosnan nobo ta bini. Anto e wor konstantemente nos klientenan den e kaso aki riba e área sosial sigur i di kuido ta pasa den esaki. Anto wor kon boso ta a prepará e hendenan pa deal ku e situashon aki? Shereen tin hopi rason, e ta ègt algu ku nos mester siña deal kuné. Tur hende, anos tambe, tur no djis nos kliente, tur hende na mundu mester deal ku e kambionan nobo, anto tur kos ku ta bin kuné. Nos tabatin un par di tep ku nos a kompartí. E promé tep ku ta esun mas importante ku mi a menshoná kaba ta ku e ta kompletamente normal pa sinti strès. Anto ku si bo ta konsiente ku e ta bin for di e kambionan e tambe por yuda kaba pasobra bo ta si bo ta mas konsiente bo ta mas aware di ki ta pasando rònt di bo. Tambe tabatin otro tep ku awor bo tin tempu pa tuma sosiego, tum'é. No no laga e momento bai ku bo djis paso tin hopi stress. Tambe limitá bo tempu riba medio sosial. Esei ta un un tep hopi importante mi ta haña paso tin hopi informashon ku ta no ta di bèrdat riba social media. Anto esei por pone bo haña stress innesesariamente paso bo ta lesiendo algu ku no ta ni bèrdat anto bo ta bai ansha di dje ku ya. Si bo Purba di haña un balans den kuantu tempu bo ta eksponé bo mes na medionan sosial i buska informashon riba wèpsait konfiabel. Tambe ta un bon. Un ku mi mes ta usa hopi ta skirbi bo pensamentunan. Den tempu di strès i den ku hopi kambiamentu, hopi tenshon, bo por sinti manera bo pensamentunan ta tur kaminda. Nan ta full bruhá den bo kabes. Si bo skibi nan riba papel, bo ta sinti manera nan a sali for di mi kabes, nan ta riba e papel, anto era ami ta sinti mas alivio pasobra nan no ta den mi kabes mas. Anto nan tambe ta duna bo un overzicht, nan ta duna bo un. Un bista di? Un bista riba kiko bo ta pensa. Anto bo ta pone, ah, mi ta pone hopi atenshon riba esei, dikon por ta mi por pone atenshon riba algo otro ku ta mas positivo, bijvoorbeeld. Dus, ya, e tin un efekto terapeutiko. Pero boso tepnan tabata dirigí mas riba adulto òf nan ta dirigí tambe riba nos hóbennan? Sí, e ta e tepnan bo por tuma nan anto hasi nan ku bo yu tambe òf e hóbennan mes por hasi nan. Tambe tin tepnan ku ya bo por distraé bo mes dor di huga wega online òf ya yama ku bo amigunan en bes di bai bishitá nan. Dus ya e ta tep pa tur edat. Pa tur edat. Ya. Anto den e den e kuadro aki boso su website ta duna informashon aki na di modo ku un hende por bai bek i bai busk'é informashon? Ya, e ta e ta keda den nos den nos news. webpage. Dus semper un hende por bai bek riba bo page i haña informashonnan aki. Yes. Ok, awo banda di e klientenan, Cresta, bo tin trahadónan tambe ku por ta nervioso den e temporada aki, den kaso manera bo a bisa ku nan ta bai bishitá hendenan na kas, kon bai bin bo ta bai hende den un ambiente ku bo no sa, bo no sa presis ke nan a hasi, anto kon bo sa prepará nan pa ku esaki? Esei ta algu hopi importante mi tambe ta haña, paso nos empleadonan ta e e soul, e alma di e Mental Health Caribbean, anto si tin hopi ansiedat den nos era ya nos ta nos no ke komuniká esei tampoko. Dus nos a zòrg ku ta tin hopi informashon pa nos empleadonan available, semper nos ta splika nan kiko e medidanan ta, kiko nos por hasi, kon nos por mantené nos mes as safe as possible asta ku nos ta sigui ku e kuido mas tantu ku ta posibel. Nos tambe a invitá hende di Fundashon Mariadal pa bin konta nos kon nan ta bisti paña ku ta protehá. Dus si den kaso ku e Covid 19 bira pió, kon nos lo por kambia nos nos manera di traha pa ora nos por ta mas protehá pa ainda por sigui e kuido. Dus tur e tur e konan chikito sigui komuniká ku tur hende, skucha nan storia. Tin hopi hende ku ta tin famia den afó ku tambe ta ta sufri. Dus tur hende mester yuda otro den esaki. E sosten ku tin mester di e komunidat kompleto pa ku otro. Juist, e sosten, ja. O komo san ta mira futuro? Pasobra hopi hende ta pensa awor aki tin a suavisá diferente di e medidanan aki. Anto tin hende tin e tendensia di pensa ku si a suavisá eigenlijk nos ta seki pasa over di covid 19. Bo ta kere ku esei ta e kaso òf ainda tin kosnan ku nos tin ku para ketu na dje ku loke ta bai bin? Sí, mi ta kere ku nos tin ku ta konsiente ku e por bini ainda pasobra awor nos ta será, dus esei ke men ku si nos no tine den nos nos ta protehá, pero ya na un dado momento nos ta bai habri frontera bèk, anto esei ke men ku nos lo lo por tine atrobe. Mi ta kere ku nos por siña di e momento ku nos tin awor, kon nos a prepará, ku nos a tin sufisiente tempu pa prepará. Anto loke nos a siña di e promé biaha ku nos por pasa tur pa e second wave, manera nan ta bisa. Anto mi ta kere tambe ku pasobra awor nos a tin tempu pa prepará, hende ta ta sinti ku nan por handle e mas por ta. Boso a sinti ku ta tin un subida den aserkamentu serka boso pa ku yudansa? Eigenlijk na kuminsamentu no, nos a eigenlijk wak un bahada. Mi ta kere of mi ta suponé ta pasobra hende ta ta preferá di keda na kas anto no bai niun kaminda ku ta hopi logis. Pero awor nos ta bèk na e aserkamentu normal. Anto bo ta sinti si ku ta un subida of tòg el a keda? No, no per se un subida, tòg el a keda manera e tabata kaba. Manera e tabata kaba. Te mende, pasobra mi tabata purba para keto ta wak e efecto en berdad riba e comunidad si e hecho di keda cas juist ta pone ke hendenan ta tin menos problema nan lo ta mas trankil na cas si of no anto cu e ora e nan lo no sali facilmente busca yudansa pasobra por ta loke tabata causa e tensionnan awor ke tal bes no tey mas. Ya, esey Ta un bon splikashon e tambe por ta e otro manera, pasobra nan ta sinta na kas nan a por ta pèrdè nan trabou, dus esei por kousa hopi mas tenshon. Òf si nan ta den un kas ku hopi famia ku nan no ta ku nan ta pleita mas por ehèmpel, tambe por kousa mas tenshon. Dus den e situashon ei tin un par ku ta sinti mas alivio awor, anto tin un par ku tin e mas pió awor. Dus e ta keda den balanse eigentlik. Sí, oke, e ora ei kere sta sobrando pa. Puntra bo kiko lo ta bo konseho na komunidat, kiko lo ta kalke sugerensia ku komo Mental Health Caribbean boso lo ke duna e komunidat. Sí, nos loke nos kier bisa ta purba di yuda otro, sostené otro. Nos ta wak ku hopi hende ta hasi esei kaba, dus esei ta esei ta leuk pa wak ku tur hende por yuda otro sea den e momento di alivio of di e momento di rust akinan. Y purba di sigui tips, sea consciente cu e temporada di crisis por causa stress, anto si e bira di mas, por fabor busca yudansa. Anto buska yudansa na bo dòkter di kas pa bo wòrdu referí na nos. Kiko ta un dje sintomanan ku lo bo bisa hende? Esaki ta un sintoma ku si e presentá serka bo, bo sa ku el a bira di mas anto bo tin ku akudí na bo dòkter di kas. Tin manera un di e tepnan ta pa wanta un struktura saludabel di bo di bo dia. Tur hende su struktura a kambia, pero ban bisa si bo purba anto tòg henter dia bo ta den kama, bo no tin gana di kome, bo no ta sali, bo no gusta komuniká ku bo amigonan mas. Ta manera ègt un par di señalnan ku bo bisa hey, ègt promé mi ta. Mas activo, mas social. Anto nos ta comprende cu awo bo no por ta activo, claro, pasobra ya tin medidanan, pero ainda bo por busca otro manera. Anto si bo ta notice cu bo no ta purba di bin den accion, esey por ta un tip masha grandi mes pa bo busca yudansa. Ya. Cresta, masha masha danki pa ta acerca nos, danki pa e informacion, mi ta sigur cu e ta di hopi importancia pa comunidad. Danki Sharine. Sigui cu e bon trabao. Televidentenan, esaki tabata tur cos di un programa Hunto Nos Ta Informa. Otro siman nos ta warda bo atrobe cu un programa nobo informativo caminda nos ta di bishita segun otro instancia cu lo informa bo kico nan ta nan medidanan relaciona cu Covid 19.